Buenos días, buenos días, buenos días, buenos días. No suelo hacer yo este tipo de vídeos, porque yo no me dedico a hacer unboxing y cosas de esas. Pero esto lo voy a hacer porque como habrá gente que le guste este tipo de juguetes, y yo he buscado vídeos en español por ahí y encontré alguno, pero claro, la gente que los graba suele ser gente que está especializada en este tipo de juguetitos. Entonces, creo que mi perspectiva puede ser mucho más objetiva, en el sentido de que yo no tengo ni idea. O sea, tengo alguna idea, pero no tengo ni idea de este tipo de dron. Yo no he usado nunca un dron, lo he probado alguna vez, pero yo no lo he usado ni lo tengo, ni físicamente tengo. Entonces lo que vamos a hacer hoy es un unboxing, como los que hacen los que se dedican a esto. Y vamos a hablar de esto que he comprado yo. Primero de todo, yo tenía ganas de comprarme un dron y claro, y lo primero que buscas es un DJI, lógicamente, porque se supone que es un dron, pues yo me dedico a la fotografía, se supone que es un dron que tiene una cierta calidad, ¿no? Pero claro, ponte tú a volar con un dron sin experiencia, con un dron de 1000 pavos, lógico. Entonces, buscando, yo encontré el Xiaomi Mi Drone 4K en un momento dado, pero me pareció un dron bastante tocho, así decirlo, para la actividad que yo hago, que es irme al monte y subir por ahí adelante y carreta, tú con una mochila que llevas de equipo fotográfico más otra mochila que necesitas para llevar un dron. Y claro, un DJI de estos de brazos plegables es dinero para alguien que no tiene experiencia. Entonces salió este dron y yo llevaba echándole el ojo. Salió este dron, que este es el Fimi, que se sustituye a Xiaomi X8 SE. Claro, viendo las características iniciales, viendo los vídeos que ha subido un montón de gente por ahí, en español algunos, pues hombre, en teoría no es un DJI, porque no tiene la cantidad de sensores que tiene el DJI, y seguramente la aplicación tendrá algunas cosas puntuales que hace que este no hace, y la cámara no es una Hasselblad. Entonces, esto es una solución barata para hacer ese mismo trabajo, a lo mejor no a la misma calidad, ya lo veremos, pero sí que tengo claro una cosa: si me cae, si lo pierdo, se me rompe, voy a tener 2 oportunidades más por el mismo precio para aprender. Por eso yo me decidí por este dron. Y ahora lo vamos a sacar de su caja, de su embalaje. Bueno, en principio, empezar. Yo lo compré hace 24 días. Tardó 15 en llegar. Te mandan un localizador que no se activa hasta que llega a Europa. Viene de China, eso sí, no pasa a aduanas, por lo menos la opción que yo cogí, no pasó a aduanas, y con lo que te acojonas, porque claro, en este caso entró en Europa a través de Bélgica, la empresa fue GLS, y yo lo he ido a recoger, al punto de recogida no me lo han traído a mi casa. Viendo el embalaje, bueno, pues es la caja del propio dron, lleva una espuma, quizás, si todavía no lo he abierto, entonces podemos encontrar una sorpresa, pero quizás, para mi manera de verlo, viene muy poco protegido, porque un embalaje como este de plástico, más una capita de espuma, que es lo que trae, en caso de que le caiga en un canto, al traspasarlo de un sitio a otro, en el aeropuerto, yo qué sé, ¿no? Si a lo mejor vino en un contenedor, moviéndolo por allí, cae, le da un golpe en una esquina, puede afectar al contenido. Bien, en principio el embalaje pues es eso, una chino. A continuación, segunda parte. Esto, así, es que algún curioso seguramente habrá dicho, ¿esto qué es? Y le ha hecho un corte al embalaje. Punto número 2. 3. Yo ya he visto que al moverla venía algo aquí.
O sea que seguramente no trae en la caja el adaptador para el enchufe europeo. Y lo meten por ahí en el embalaje. Como siempre he dicho, o sea, esto es chino. No le vamos a pedir a los chinos que sean porque bueno, a ver, este dron lo compráis por 377 euros, creo que cuesta, 370 y pico. 400, ¿sabes? Depende, puede variar, a lo mejor en una página a otra, pero 400 euros, 376 me parece que pagué yo. Van Gogh. Bueno, vamos entonces vamos a desembalarlo, porque esto me estoy liando aquí a contaros el embalaje, pero vamos a empezar a abrir. Esto, si no, el vídeo queda súper aburrido, ¿vale? Como veis, yo no voy a utilizar bueno, lo que sería una persona normal. No voy a tener un Twitter de... Vamos a desembalar el dron por aquí. Vamos por aquí, un poco por acá. Como podéis ver, esto es como si fuera una bolsa de basura que la han envuelto el dron y es todo el embalaje que trae. Vamos cortando por aquí. Pues siempre hay que tener cuidado de no jorobar el contenido. Mira, ¿veis lo que os decía? Esta es toda la protección que le han puesto. Esta es toda la protección que le han puesto. Le han puesto un acolchado de espuma. Muy justo, bajo mi punto de vista, muy justo para un aparato electrónico. Muy justo. Si cae o tal, eso pues puede afectar al contenido. Bueno, bien. Aquí tenemos la caja. Contenedor amarillo. Bien. ¿Ves a lo que me refería? Aquí hay un golpe. Aquí ya ha habido un golpe. Esperemos que no haya afectado el contenido. El precito de fábrica sigue intacto. Entonces, pues vamos a ser nosotros, en teoría, los primeros que lo cortemos y tal. Bueno, vamos a hacerlo así, vamos a poner así y vamos a ir abriendo. Venga, hacemos así, levantamos así. ¡Guau! Joder, ya según abres, ya está todo hecho. Fin, se acabó el vídeo. No, vamos a ver. Bueno, bien, aquí trae una coche para que las cosas no se muevan. Eso está muy bien. Las instrucciones vienen bastante bien ordenadas. En inglés. Bien. Que no voy a tener que andar traduciendo chino. Bien. Instrucciones en inglés. Perfecto. Este debe ser otro libro. ¡Oh! Instrucciones en inglés. Bien. Esto está bien. Porque si te las ponen en chino... Hombre, como no sean los dibujos muy claros... Como que vamos mal. Muy bien. Perfecto. Vamos a sacar primero todo lo que tenemos aquí. Esto es el aparatito en cuestión. Este es el aparatito en cuestión. ¿Qué deciros? Pues este es el dron. Ya veis que es muy grande. O sea, esto es cojonudo, porque es lo que os decía yo. Un tío como yo, que lleva una mochila de fotografía, con una pequeña riñonera que te pongas, ya lo llevas. No tienes que volverte loco. Esto lo aprendí de un colega, lo tengo que decir. Luego tenemos aquí el mando. El mando, que viene con un muelle extensible para que podáis poner aquí vuestro dispositivo, bien una tablet o el móvil, ¿vale? Ahora vamos a ver si tal. Yo he visto muchos vídeos sobre este dron. Tenemos el adaptador para alimentar el dispositivo que conectemos. Trae el USB 3 este .0, me parece que es, ¿no? Sí. Micro USB y iPhone, ¿vale? Ahí lo tenemos. También viene esto que es, debería de venir aquí, hélices, por supuesto, hélices, vueltitas. Ah, claro, hélices derecha, hélices izquierda, seguro. A ver.
Y esto tiene alguna indicación. Esto va a haber que mirarlo bien, porque me imagino que no girarán los motores hacia el mundo. Bueno, lo vamos a ver. Luego lo vamos a ver. Aquí hay otra bolsa con otro juego de hélices, claro. Lógicamente. ¿Y habrá manera de diferenciarlas de un lado del otro? Vamos allá. Luego leemos las instrucciones. Ahí. Hélices. Por aquí. Y por aquí. Vale. Y luego tenemos cargador de baterías, el cable para enchufar. Entonces, mi pregunta es, ¿esto qué cojones es? ¿Para qué venía esto en el embalaje? Ni idea. Bueno, el resto, pues la caja no trae nada más. La vamos a cerrar. Vamos a hacer un par de cosas para que veáis. Pues eso. El cargador es un cargador simple. Tiene la conexión ahí. Luego, el dron. Se despliegan los brazos. Se despliegan de otra manera, así. Se despliegan los brazos así. Lo ponemos aquí. En el mando hay que tener claro este tema. Si soy capaz, porque yo soy un poco, tengo los dedos un poco chorizo. Dedos chorizo. Dios. Esto como tengo que sacarlo en un sitio frío, no lo saco. Yo no. Tiene aquí. Tiene como mosqueado en la punta. Y entonces muesca en la punta para que los dedos agarren. Y entonces es por donde tienes que apretar para sacarlo. Ahí lo tenemos. La goma de aquí no viene pegada. ¿Para qué será? Para que cuando aprietes no te pases apretando las roscas. Eso es interesante. Y seguramente el otro no me lo va a hacer y me voy a quedar como el culo, voy a quedar como un idiota, verás. Pues sí que lo hace. Alguien ha pensado y dicho, algún diseñador chino habrá dicho, contra, si no queremos que se pasen de rosca, si la goma no va pegada, al apretar, llega un momento que no puedes apretar más. Y ya queda sitio. Y aflojar, afloja. Nunca vas a pasar de rosca estos botones. Bueno, los mandos, así al principio, o sea, son bastante suavitos. No requieren mucha fuerza para moverlos. No sé si eso será buena cosa o mala cosa para la precisión de vuelo. Bueno, vamos a ver. No sé qué más enseñaros. Bueno, tiene la toma de corriente por aquí para poder enchufar el dispositivo que va como pantalla de vuelo, ¿vale? Tiene uno que es para cargar y otro para conectar el dispositivo. Perfecto. Luego, al conectarlo en lo lateral, aquí lleva una hendidura para que metáis el cable que sobresale del dispositivo. Imagino que con este vuelo del plástico hacia tal, evitará que no se caiga el dispositivo. Punto por aquí, listo. Ahora el tema. ¿Son iguales estas hélices? No, no son iguales. Claro, ahora son de un lado y son de otro. Ahora, la coña es, ¿de qué lado es cada hélice? ¿Esto tendrá alguna medida para saberlo? Voy a investigar luego las instrucciones. Y luego aquí, pues tienes la batería. Que si le das al botón, sabes la carga que trae. Que esta tiene tres cuartas partes de carga. O sea que podríamos sacarlo a volar ahora.
Y si lo sacamos a volar. Prefiero leer las instrucciones. Algo que en España no se hace. Primero se monta todo, se saca a volar, te hostias, y luego ya leeremos las instrucciones. No, voy a leer las instrucciones. Y no prometo nada, pero a lo mejor hasta hago un vídeo de cómo lo pruebo, para que lo veáis. Poco más. No difiere mucho de lo que yo me esperaba. La verdad es que no. O sea, es lo que yo esperaba. Como digo, es lo que yo tenía pensado que fuera. Aquí trae un protector de plástico, sí. Que se lo hemos de quitar. Aquí en teoría lleva dos sensores y aquí abajo lleva otro. El de altura y el de proximidad por delante. Precisamente el DJI no tiene todo esto. El DJI es mucho más completo que esto. Este es más básico. Ahí está la diferencia del precio. Y poco más. Vamos a despedirlo así. Contento, tiene buena pinta. Pero yo no digo nada hasta que lo pruebe. Tengo que probarlo a fondo. Aprender primero. Que veas el... Saludos. Chao, chao.